Phasalo Kanchanpur SDM tangnogo Mizo tei Bru community ni hold peace meeting khlaijakha. A salo borokni matai soktai tei jaga thaino twi khlaijakha koksa panda. Asalni koksa panda paimani yagulo kokthumni bisingtwi Bru community ni khoroksa adong sawi khwnarwkha. Jaga thaini jwngjalno twi SDM ni thani kok kwcharjakha. Abo hai kheno haphangni bwkhaktwi jaga thai bagwi rwjak khe eba koklam salaimani yagulo borok abono made mano hwnwi. Tabuk abono naisinglaijak SDM ni bwkhaktwi tamo saklaimung rwjakno hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha haphangni bwkhaktwi saklaimung rwjak khe Mizo tei Bru communities ni jaga thairokno twiwi abo haino kok kwcharmung rwjakha. Bari khakchangmo nwng sumo. Tini o je siddhanto pho hinmaio ba tini o je cha e te mon jorao khe SDM saha jang pho thwiyama, jang pho thwiyama khenai hiye SDM khe kau riha. Tar mane skamni kokno pho pala paiya, Bruni kokno pho pala paiya. Chama jao chwng decide khenai hiye bung pura fully full daityo laha. Bo khe number keha ma kok. Hinkhe ang khe saha tawo chini je hu hau nai rok hau mani somoi, hau ye ta khe sao mani somoi sok phai ha. Wngbai ye borok o sao khe aro tre bagan pho kham sananai, blong pho khamnai wngkhe aborok betha khe bejal bai khuknai ha, yang khe saha. SDM khe saha, jang bai jang bai, aborok dispose, pura fully full dispose jaga o, aro ta kasong khodi, jang bai jang bai ta kasong khodi, tre saptaha jora o chwng prosason no pho somoi riphi sidi hiye, aini thing no sai laha, saptaha srep. Saptaha mane nokha sasni. Nokha sasni ni bisingo buju khenai hiye SDM kau riha. Umi solution wngnaima ni sak khabai kasaio. Borok o chwngbo sao Jomarai Muja pura fully full khali kherdi. Norokni Pochim Monpui Muja chwng khali khe rinai. Slai lai ding. Slai lai di. Brao se muja wai se brao sai tong khe rinai ladi. Osubida kroi. Chwngno Jomarai Muja sarao ridi. Are khe bo, bo Jampui, bo Bru para ni sio skam para suye 50-50 khiye boundary nirdarito khe ridi. Are khe yena kau rilai ha. Kanchanpurni simi Sanjit Reang ni kokthum, Chini Khorang.